Ástralar vonast til að langþráð rigning gerir þeim loks kleift að ná tökum á gróðureldum sem geisað hafa í tæpa þrjá mánuði. Afleiðingarnar minna margt á afleiðingar vetrarhamfaranna hér á landi. Við förum til Ástralíu í fréttatímanum. Helmingi þeirra ofanflóðavarna sem settar voru á áætlun eftir snjóflóðin 1995 hefur verið komið upp. Jarðeðlisfræðingur hjá Veðurstofu Íslands telur þörf á að endurskoða þær varnir sem þegar eru til staðar. Atvinnuleysi á Íslandi hefur ekki verið meira í 7 ár og það bitnar verst á útlendingum. Kona sem hefur verið í stöðugri atvinnuleit í 8 mánuði segist finna fyrir samdrætti í ferðaþjónustu á eigin skinni en þó ekki búin að gefa upp vonina. Íslendingar lögðu Portúgala að velli í öðrum leik sínum í milliriðli á Evrópumótinu í handbolta í dag og héldu á lífi möguleikanum á að komast áfram í undanúrslit. Eldklettur sem vex úr sjó, fjöll, kex og bleikt hjarta á meðal þess sem krakkar leiruðu í safnahúsinu í dag eftir að hafa fengið innblástur frá málverkum sem þar eru til sýnis. Gott kvöld. Langþráð úrhellis rigning og jafnvel hagljél eftir eitt lengsta þurrkatímabil sögunar hjálpar Áströlum nú að ná tökum á gróðureldunum sem skilið hafa eftir sig sviðna jörð á landsvæði sem samsvarar fjórðungi af flatarmáli Íslands. Þótt vetrar hamfarirnar á Íslandi og sumar hamfarirnar í Ástralíu séu með öfugum formerkjum eru afleiðingarnar fyrir íbúana að mörguleiti svipaðar eins og Jón Björgvinsson komst að raunum á ferð nýja Suður Wales. Líkt og andfætlingar þeirra í norðri sendu Ástralir stærsta skipflotans einangruðum íbúum á helsta hamfarasvæðinu til aðstoðar og bjargar. Þótt hlutföllin séu líkt og annað í þessum samanburði tölvert ólík. We are ready to evacuate. We can house up to 2000 people on here. En hlutverk flotans hefur þó einhver verið að aðstoða við að koma að rafmagni og símasambandi aftur á byggðir þar sem vegasamband hefur rofnað. Gular viðvaranir í röðum. Lokaðir vegir, rafmagnsleysi, símasambandsleysi og björgunarsveitir á útopnu. Þetta hljómar kunnulega í eyrum þeirra sem orðið hafa fyrir óvenju harkalegu veðri undanfarið. En hér þó hættan sem steðjar að ekki hvít, heldur rauð. Eldrauð. Eldarnir í Ástralíu sem brennt af upp svæða og stærðið fjórðung Íslands koma í kjölfar heitasta og eins þurrasta sumars sögunar þar. Margir lýsa þessu óvenjulega veðurfari sem ríkir nú á sama tíma bæði í norðri og suðri sem dæmi veðurfarsbreytingar og þar er Ástralir vissulega undir högg að sækja sem mesta kola útflutningsþjóð jarðar og sú sem mest mengar á hvern íbúa að olíuframleiðslu ríkjunum við Persaflóa einum undanskildum. It came everywhere. By the time I got out, that was up, there was up and that was up. It's like being in Armageddon. Í álfu þar sem sumarhiti fer allt upp í 50 stig hefur hver auka gráða alvarlegar afleiðingar þótt reykmengunin undanfarið hafi reyndar verið slík að víða sást ekki til sólar vikum saman. Sótt að stjórnvöldum bæði fyrir hæg við brögð við neyðinni og eins fyrir aðgerðarleysi í umhverfismálum en einnig fyrir að takmarka of heimildir til fyrirbyggjandi gróðurelda að hætti frumbyggjana og ruðnings gróðursnöðra varnabelta af umhverfissjónarmiðum. Og þetta sé afleiðingin. Hittin í eldunni getur farið allt upp í 1000 gráður. Heilu bílmótorarnir brána eins og smjör og sama á við raf- og nettengingar í jörðu. Hér umkvörtun íbúin í rafmagnsleysinu því ekki með sömu formerkjum og í íslensku vetrahörskunni. Þeir vilja sitt rafmagn aftur upp í staura sem gerir leit og viðgerð hraðari og auðveldari en ofan í jörðinni. 2000 heimili hafa brunnið en öflugt björgunastarf hefur komið í veg fyrir gífurlegt manntjón. Það má kallast kraftaverka innan við 30 hafi farist í hamförunum. Flestir við að reyna að bjarga heimilum sínum. Gróður eldar eru árlegt fyrirbæri í Ástralíu og íbúarnir þar vita af reynslunu að eina leiðin til að bjarga eigum sínum að vera á staðnum með réttan viðbúnað þegar neysta flugið hefst oft úr meira en 10 km fjarlæg. I had a sneaking suspicion that they would come down to the south coast. So I spent a lot of money on putting a sprinkler system in. I bought pumps and I got myself prepared to... Unfortunately, the message didn't get out to a lot of people and a lot of people were not prepared. Dýrin eru verr undirbúin. Þau hafa fallið í milljónatali og jafnvel óttast að einhverjar tegundir bæði dýra og gróðurs kunna hafa þurrkast algjörlega út þrátt fyrir björgunaraðgerðir íbúana. We're seeing the way how they're standing on their feet, how burnt their feet are
So if you have a look at this kangaroo here, you can see how she's licking her legs constantly. So that's telling me there's something wrong with her legs. Það voru ekki allir eins heppnir og munaðarleysingin Joey sem stefnir að því að verða kengúra þegar hann verður stærri og búin að ná sér eftir verstu gróðurelda í sögu Ástralíu. Harður árekstur varð á Sandgerðisvegi í gær þegar lögregla veitti ökumanni eftirför. Á flóttanum lenti hann í árekstri við annan bíl sem í voru ökumaður og farþegi og voru þeir fluttir á Landspítalann. Ekki hafa fengist upplýsingar líðan þeirra en slökkviliðið þurfti að beita klippum til að losa þá úr bílnum. Sá sem lögregla veitti eftirför var fluttur á slysadeild. Ólafur Helgi Kjartansson, lögreglustjóri á Suðurnesjum, segir í samtali við fréttastofu að afleiðingar slyssins séu alvarlegar og málið verið tekið til ítarlegrar skoðunar. Hann vill að öðru leyti ekki tjá sig málið. Tveir piltar liggja enn þungt haldnir á gjörgæsludeild eftir að bíll fór í sjóinn við Óseyrarbryggju í Hafnarfirði á föstudags kvöld. Ástand þeirra óbreytt samkvæmt upplýsingum frá lögreglu. Hálftími leið frá því vitni að slysinu hringdu í neðalínuna þar til kafarar komu drengjunum upp úr sjónum. Þeir eru fæddir 2002 og 2004. Þriðji drengurinn, einnig fæddur 2002, komst sjálfur út úr bílnum. Hann satt í farþegasætinu. Á þriðja 100 manns mættu á samveru og bænastund í Hafnarfjarðarkirkju síðdegis í gær. Áfallateymi Hafnarfjarðarbæjar býður skólafélögum drengjanna sálrænan stuðning í Lækjarskóla og Flensborgarskóla í fyrramálið. Helmingur ofanflóðavarna á landinu eru enn óhafnar eða ókláraðar. Snjóflóðin sem féllu á Flateyri í síðustu viku gefa tilefni til þess að endurskoða þær varnir sem eru til staðar. Ljúka átti við ofanflóðavarnir á landsvísu 2010. Áætlunin var síðan framlengd til 2020 sem hefur heldur ekki gengið eftir. Formaður ofanflóðanefndar hefur haft orð á því að með þessu áframhaldi verði ekki búið að ljúka við varnir fyrir 2050. Það talið að við séum það bil hálfnuð með þetta verkefni sem ráðist var í eftir flóðin 1995. Það eru talsvert stór verkefni eftir á nokkrum stöðum en búið að ljúka mjög umfangsmiklum vörnum bæði hér og Siglufirðis og Neskaupstöð og víðar. En það eru stór verkefni eftir á Patreksfirði, Seyðisfirði og í Neskaupstöð líka og á nokkrum öðrum stöðum. Bæði flóðin sem féllu á Flateyri í síðustu viku fóru yfir leiðigarðana fyrir ofan þorpið. Tómas segir greinilegt að meira yfirflæði var á flóðunum en gert var ráð fyrir í hönnun garðana. Bæði það nú að við höfum ekki metið hættun á svona stórum flóðum rétt í aðdragandanum. Það eru talsvert stór hættusvæði neðan þessara garða. Þannig að það miðað við það í forsendum þessara mannvirkja að það geti gefið yfir það. Og undir vestu kringumstæðum sem reynist vera að þetta sé eða nærri því þá stóð til að rýma talsvert stór svæði hér þegar á meðal þessi hús sem eru hérna næst garð endanum. Þó hafi snjórinn sem yfir garðinn fór mist talsvert afl og hjaðnað hraðar en ella. Þannig að eyðileggingamáttur þessa er miklu minni en það alveg ljóst að það þarf að meta hættuna undir görðunum aftur og það þarf að kanna hvort hægt að endurbæta varnirnar eitthvað þó það verði vafalaust talsverðum erfiðleikum bundið en þetta þarf að skoða. Óvissu stig vegna snjóflóðahættu var sett á að nýju á norðanverðum Vestfjörðum í gær og enn í gildi. Sjö flóð féllu síðasta sólarhringin en ekkert þeirra nærri byggð. Eftir að hafa tapað tveimur leikjum í röð vann íslenska handboltalandsliðið góðan sigur á Portugölum á Evrópumótinu í Malmö í dag. Einar Örn Jónsson í Malmö. Einar, hverjir eru möguleikar Íslands núna eftir þennan sigur? Ja, þeir eru talsvert betri eftir sigurinn en þeir voru fyrir daginn í dag þó vissulega hafi sigur Ungverjalands á Slóvenju aðeins dempað okkar vonir aftur. Við erum að berjast við Portugal, Slóvenju og Ungverjaland í okkar riðli sæti í þessu umspili fyrir Ólympíuleikana og við megum aðeins láta eitt af þessum liðum enda fyrir ofan okkur í riðlinum. Það eru tveir erfiðir leikir framundan, annars vegar gegn Noregi á þriðjudag og svo Svíþjóð á miðvikudaginn. Spilamennska liðsins í dag var mikil framför frá síðustu tveimur leikjum. Þeir byrjuðu alveg ofboðslegum krafti og náðu 6 marka forystu snemma leiks. Portugalar komust svo aftur inn í leikinn en Ísland var með forystuna í leikli. Í seinni hálfleik náði Portugal síðan að jafna og komast yfir en íslenska liðið með mikill barátt og frábærum varnarleik náði að snúa leiknum aftur sér í hag og vann svo 3 marka sigur og hvert mark mjög dýrmætt í allri þessari innbyrðis baráttu við þessar þjóðir. Það verður farið betur yfir þetta allt saman og aðra leiki dagsins á Evrópumótinu og svo margt fleira í íþróttum á sunnudegi sem eru klukkan 19:40 á eftir. Já, takk fyrir þetta Einar Örn í Malmö.
En ríkisstjórnin verður að hlusta á gagnrýni sveitarstjórnarfólks vegna hálendisþjóðgarðs, segir sveitarstjórnar ráðherra. Frumvarp verður lagt fram á vorþingi, en óvíst er hvort það eigi eftir að njóta stuðnings stjórnarflokkana. Þjóðgarður á hálendi Íslands næði yfir þriðjung landsins og yrði stærsti þjóðgarður í Evrópu. Umhverfisráðherra segist hafa fengið góð viðbrögð við honum á kynningarferðum landið og flestir séu hlynntir þjóðgarði, en sitt sýnist hverjum útfærsluna. Sveitarstjórnarfólk víða land óttast að missa skipulagsvaldi við landið til ríkisins og sumir vilja að þjóðgarðurinn fari í umhverfismat. Sem stjórnmálamaður úr dreifbýlu kjördæmi þar sem að miðhálendið mjög ríkt svona hjartans mál, mjög margra íbúa á Suðurlandi, þá heyri ég raddirnar þar sem segja við sjáum ekki að það verði neitt betra með þessu og á þessar raddir verður ríkisstjórnina sjálfsögð að hlusta. Máli gæti reynst ríkisstjórninni erfitt en þjóðgarður eitt af áherslumálum Vinstri grænna í stjórnarsáttmálanum. Andstaða virðist hafa aukist upp á síðkastið og hvorki Sigurður Ingi né Vilhjálmur Árnason þingmaður Sjálfstæðisflokks vilja svara því hvort vilji þjóðgarð á hálendinu. Styður þú þjóðgarð á hálendinu? Ég styð rétt á útfærslu á þjóðgarð á hálendinu sem að útfærslu sem er sátt meðal þeirra sem er að nýta hálendi nú í dag og hafa gert aldir. Og svo sveitarfélögin sem fara með búa inn nágrenni við þjóðgarðinn og fara með skipulagsvaldi. Vilhjálmur tók þátt í starfi þverpólitískra nefndar sem skilaði skýrslu fyrir áramót. Hann telur ólíklegt að frumvarpið verði afgreitt á vorþingi en það í samráðsgátt og fresti til að skila inn umsögnum líkur á morgun. Ég held að það sem að fólk sé kannski meira aukandi yfir og ég get tekið undir að það hraðinn á málinu að hversu hratt þetta ágangi í gegn. Þannig að við þurfum að byrja samtali, við þurfum að byrja samráði og ég tel að það færi vel á stað. En hvort að sé að klára þetta án þess, á þessum tímabúnti, það þarf að koma í ljós hvernig samráðið og samtalið þróast næstu vikur og mánuði. Ekki hefur dregið úr spennu milli Írans og Bandaríkjanna þó minna hafi dregið til tíðinda í deilu þeirra síðustu daga, segir sérfræðingur í málefnum við Austurlanda. Stjórnvöld í Íran eigi næsta leik. Fyrir ekki svo löngu voru Íran og Bandaríkin sögð á barmi styrjaldar. Síðan virðast öldur hafa lægt nokkuð, en Magnús Þorkell Bernharðsson, prófessor í Miðausturlandafræðum, segir málinu hvergi nær lokið. Það verðist eins og núna eins og Íran eigi næsta leik að þeir allavega upplifa það þannig. Og það sem kannski fólk hefur mestar áhyggjur af og það sem er kannski gæti verið hugsanlega næsti leikur hjá þeim er að þeir eru ekki endilega undirbúa svona hefðbundnar aðgerðir eða hefðbundin átök. Heldur eru frekar að nýta sér sínar öryggisveiti sem eru víða á þessu svæði og það er þá stóra spurningin, hvað er komið svo mikil pressa innanlands að stjórnvöld í Íran telur sig knúin til þess að gera eitthvað til þess að sýna mátt sína veginn. Eftir að íransk stjórnvöld viðurkenndu að það var grandað úkraínskri farþegaþotu fyrir mistök var mótmælt víða landið. Það eru margir sem eru mjög óanægðir með stjórnvöld. Það hefur verið mótmæli í Íran alveg síðastliðin 20 ár og 2009 voru heilmikil mótmæli, sérstaklega í þéttbýli meðal svona millistéttarinnar og efri millistéttarinnar. Og núna á undanförnum vikum hefur líka verið að magnast þessi mótmæli. Trump Bandaríkjaforseti gaf til kynna á blaðamannafundi nýverið að málinu væri lokið af hálfu Bandaríkjanna. Magnús telur að í Washington bíði menn nú næsta leiks frá Teheran og enn geti soðið upp úr. Það sem virðist vera ákveðin svona taktík núna er fyrir Bandaríkjamenn að vera kannski ekki að gera eitthvað sem er fyrirsjáanlegt og kannski koma Írönum á óvart, fara að beita aðeins öruvísi aðferðum, ódreiknalegt. Og það er kannski setur svolítið Írann svolítið í erfiða stöðu og það er kannski það sem við höfum ágjöra af að þá kannski fer fólk að panikera og þá fer kannski fólk að grípa til örþrifa ráða. Ekki hafa fleiri verið atvinnulausir á Íslandi frá árinu 2013, 8.600 manns og voru atvinnulausisbætur tæpir 23 milljarðar í fyrra. Aldrei hafa fleiri útlendingar verið atvinnulausir á Íslandi og nú, enda aldrei fleiri útlendingar verið búsettir á landinu. Milica Jansdóttir hefur verið í atvinnuleit frá því henni var sagt upp starfi sínu hjá ferðaþjónustu fyrirtæki í maí í fyrra. Hún menntuð ferðamálafræðingur frá Háskóla Íslands og hefur búið hér á landi í 20 ár. Hún segir að það hafi verið erfitt að missa vinnuna. Og ég var að reyna að finna strax eitthvað þegar ég var svona á 3 mánada. Uppsegna fresti, en mér fannst að það var svona ekki mjög gott timing, að það var
svona byrjun sumar eða svona snemma vor. Og svo það var hásumar og ég hef fengið svona marga vitalir en ég hef aldrei fengið vinnu. Milica er ein af þeim 8600 sem skráðir voru atvinnulausir í lok árs. Atvinnuleysi fór yfir 4% í nóvember og hafa ekki verið fleiri án vinnu síðan í apríl 2013. Af þessum 8600 eru 3500 útlendingar. Vinnumálastofnun barst alls 21 tilkynning um hópuppsagnir á síðasta ári þar sem 1050 manns mistu vinnuna. Ekki var fleiri mist vinnuna í hópuppsagnum í áratug. Stærsti hlutinn var í flutningum og flugi, 540 manns, en næst flestir voru í fjármálageiranum 100. Milica segist finna fyrir á eigin skinni samdrættinum í ferðaþjónustunni. Áður fyrr hafi henni alltaf tekist að finna starfum hæl með því að senda opnar umsóknir á öll fyrirtæki sem skráðir með ferðaþjónustuleyfi. Slíkt hefur engu skila núna. Hún hefur einnig sótt öll auglýst störf í ferðaþjónustu sem hún hefur séð og líka önnur þjónustustörf, svo sem verslunar og skrifstofustörf. Nei, ég er ekki að eitthvað svona missa alveg vonina. Síðustu tvö störf sem ég fann, það var svona báðir að byrja eitthvað svona snemma árið. Svo ég er að spá að það verður svipað núna líka. Nú eru tvöfalt fleiri án vinnu en fyrir tveimur árum. Hlutfallsleg aukning mun meiri meðal útlendinga en Íslendinga. Á meðan atvinnulausum Íslendingum hefur fjölgað 67%, hefur atvinnulausum útlendingum fjölgað þrefalt meira. Atvinnuleysi meðal útlendinga 9%, sem því meira en tvöfalt á við að heildar atvinnuleysi í landinu. Fjölgun útlendinga á atvinnuleysiskrá helst í hendur við þá miklu aukningu sem hefur orðið að fjölda þeirri sem koma hingað til lands að vinna. Árunum 2013 til 2018 fjölgaði störfum í byggingariðnaði og ferðaþjónustum 20.000. Á sama tímabili fjölgaði þeim útlendingum sem eru að vinna aldrei hér á landi einnig 20.000. Hæsta hlutfall atvinnulausra á landinu er á Suðurnesjunum, 8,7%. Fleiri útlendingar en Íslendingar eru þar án vinnu. Forstöðumaður vinnumálastofnunar á Suðurnesjum segir að þó svo að flestir sem mist hafi vinnun og komu ferðaþjónustu hafi samdrátturinn áhrif víðar. En við sjáum að það alveg upp í 100% aukning á milli ára núna, þannig að þetta náttúrulega sérstakir tímar. Það hefur verið aukning og það hefur svolítið verið líka núna að koma inn fólk sem hefur kannski verið lengi á sama vinnustað, sem hefur kannski verið í 20-30 ár, sko. Þannig að það greinilega samdráttur, hann hefur einhver dominoeffekt á allt og það fólk svolítið að koma líka og í rauninni bara úr alls konar geirum, sko, þannig í kring, ekkit endilega bara í ferðaþjónustunni, í þessum þjónustustörfum bara. Atvinnuleysisbætur eru tæpar 280.000 krónur á mánuði auk 11.000 krónur á mánuði fyrir hvert barn á heimili. Bætur eru tekjutengdar í 3 mánuði, 70% af launum, en þá aldrei hærri en 440.000 krónur. Milica segir mjög erfitt að lifa á atvinnuleysisbótum. Það bjargi þó miklu að hún sé í ódýru húsnæði, en hún býr ásamt 17 ára sinu sínum sem stundar nám í framhaldsskóla í íbúð sem hún leigir með öðru fólki. Hún segist þurfa að velta fyrir sér hverri krónu. Það hugsa það miklu meira. Hvernig erum við svona, hvernig innkaup og hvernig erum svona allar og stjórna það. Það þarf að hugsa það, já. Hildur Jakobína vonast til þess að atvinna ástandi lægist mitt ár. Þangað til komi atvinnuleysi til með aukast enn og gera spár vinnumálastofnunar ráð fyrir að atvinnuleysir verði fleiri en 9.000. Þetta dýfa, en þetta ekki kreppa og þetta ekki sko eitthvað sem að þarf að óttast að sé komið til að vera. En vinnumálastofnun hafi hrint af stað átaki í að kynna fyrir fyrirtækjum kosti þess að ráða fólk sem þegar hafi ákveðna reynslu og jafnvel öryggisvottanir í stað þess að flytja inn nýtt starfsfólk. Og mér finnst fyrirtækin vera að taka betur og betur í það og hérna og þetta það bara samfélagslega ábyrgð okkar hérna á svæðinu að reyna að vinna saman að því að grinka af skránni því að það náttúrulega ekki gott fyrir neinn að það sé mikið atvinnuleysi. Þrátt fyrir að hafa gengið á veggi víða undanfarna 9 mánuði ætlar Milica að hefja nýja árið með því að fara enn einn ring með atvinnuumsókn sína. Því hún handviss að tímarnir fara nú að vænkast í ferðaþjónustunni með hækkandi sól. Mér finnst svona að það var svona smá nýdurdrepandi eða eða svona að gera svo mikið og hafa fengið neitt og hafa fara á svo marga vitalir og hafa enn Svo það var svona smá
En já, ég er orðin bjartsýn með nýju ári. Ríki heims eru að tapa baráttunni gegn peningaþvætti að mati sérfræðings í fjármálaglæpum. Norðurlönd séu í kjörstöðu til að taka forystu í peningaþvættisvörnum á heimsvísu. Tom Kirchmeier, prófessor við Viðskipta Háskóla Kaupmannahafnar, einn helsti sérfræðingur Evrópu í peningaþvætti og hvítflipaglæpum og hefur hann starfað með yfirvöldum og eftirlitsaðilum víða í álfunni. Að hans mati gengur baráttan gegn peningaþvætti illa. Engu ríki hafi tekist að koma upp nægjanlegum vörnum og eru smáríki sérstaklega berskjölduð. Where do they go? Small countries, weaker institutions. Obviously it's a bit like water, it looks for the weakest point, which it then tries to break. Kirchmeier segir veru Íslands á gráum lista FATF, alþjóðleg starfshóp sem aðgerir gegn peningaþvætti, endurspegla hversu nýtt vandamál peningaþvætti er á Íslandi. Íslendingar hafi í raun aldrei leitt hugann af vandamálinu og séu vanið því að treysta náunganum. Þetta á ekki bara við Ísland, heldur Norðurlönd í heild. Kirchmeier segir raunar að FATF sé aldrei að fara að leysa vandan sem felst í peningaþvætti. Viðmið starfshópsins séu sjálfu sér ágætis upphafspunktur, en miklu meira þurfa að koma til. Fyrir lítil ríki eins og Norrænulöndin sé samvinna lykilatriði. You have to accept that you are very small and far too small to do it alone, each of the countries. So, and at the moment everybody tries to do it themselves and I can safely predict you will all fail unless you really start to work together in a very clever way. Norðurlöndin sé í rauninni í kjörstöðu til að taka forystu á heimsvísu, gagnkvæmt traust ríki á milli landanna, upplýsingaskipti þegar mikil og þau búi yfir greinargóðum gagnagrunnum yfir þegna sína. Given that you're small, you know, have good data, intelligent people, you can actually bring this forward much better than others. Vonir standa til að hægt verði að semja varanlegt vopnahlé milli stríðandi fylkinga í Líbíu á fundi á vegum Sameinuðu þjóðanna sem nú stendur yfir í Berlín. Fayez al-Sarraj, forsætisráðherra hinnar alþjóðlega viðurkenndu ríkisstjórnar Líbíu, tekur þátt ásamt Khalifa Haftar, stríðsherranum sem ræður stórum hluta landsins. Fundin sitja einnig Pútín, Rússlandsforseti, Erdogan, Tyrklandsforseti, Merkel, Þýskalands kanslari og ráðamenn í fleiri löndum sem hafa haft eitthvað með styrjöldina í Líbíu að gera. Óöld hefur verið í Líbíu meira á minna frá 2011 þegar einræðisherranum Muammar Gaddafi var steypt af stóli. Evróst sprotafyrirtæki sem vinnur að smíði eldflauga vill skjóta á loft tilrauna eldflaugum á Íslandi. Talsmaður fyrirtækisins segir aðstæður á Íslandi kjörnar til eldflaugaskota. Evrópska sprotafyrirtæki Skýróra sem með höfuðstöðvar í Edinborg í Skotlandi lýsir sér sem Uber geimiðnaðarins. En það þróar og smíðar eldflaugar sem ætla að ferja gervihnetti út í geim. Forsvarsmenn fyrirtækisins hafa verið staddir hér á landi því þeir sjá fyrir sér að nota Ísland sem vettvang fyrir tilraunaskot. Horfa þeir sérstaklega á norðausturhorn landsins. It's a fantastic geographic location, especially on the north coast. It's got quite a low population density, fantastic access to both sun synchronous and polar orbits for the satellites. And also there is a lot of space that has already been done in Iceland to date. For example, the tests for the Apollo crews back in the 60s. Eldflaugaskot eru ýmsum leifum háð og hafa forsvarsmenn Skýróra átt fundi með þar til bærum yfirvöldum, svo sem landhelgisgæslunni, flugmála yfirvöldum og sveitafélögum á Norðausturlandi. Óvein vonast til að geta skotið á loft þremur eldflaugum hér á landi í ár. Over the next 12 months we plan on launching rockets between about 2 meters in size to 11 meters in size, reaching altitudes of between 45 kilometers to 100 kilometers. And where will they end up? They will end up back on land, so we intend on launching them into the sea, but we're working with the relevant authorities, including the Coast Guard, in order to ensure that there is no threat to mariners out at sea, there is no long-term damage, and that all of it is brought back to land as soon as possible after launch. Óvein vonast til að verkefni kveiki áhuga Íslendinga á geimiðnaðinum og sér hann fyrir sér að framhaldsskóla og háskólanemar komið að verkefninu. Sköpunargleðinni var gefin laus taumur í safnahúsinu á Hverfisgötu Reykjavík í dag þar sem börn komu saman og sköpuðu ýmis leir listaverk innblásin af fjöllunum sem umkringja Reykjavík. Veðrið hefur ekki leikið við Reykvíkinga frekar en aðra síðustu vikur og því kærkomið bæði fyrir börn og fullotna að breyta umhverfi og njóta þess sem söfn borgarinnar hafi upp á að bjóða. Í safnahúsinu stendur yfir sýningin Sjónarhorn þar sem sjá má málverk sem sýna fjöllin í kringum Reykjavík. Börnum og öllum aldri var í dag boðið upp á að fá innblástur frá verkunum og hefjast svo handa við að móta eigin leirlistaverk. Hvað er þetta?
eldklettur og hann vex upp úr sjó og það sem svona skellir þetta í kring og svo hérna raun svona, það svona eldkúlur og hérna eldkósis. Ætli þetta sé til á Íslandi? Já, ég veit það nú ekki. Já, sá illa að fara að mála þetta blátt fyrir að vera eins og sjórinn og ég von. Landslag er teygjanlegt hugtak og sumir gáfu sköpunargleðinni lausan tauminn. Við erum bara að leira landslag. Ég leira það reyndar hjarta og ég ætla að gefa mömmu minni það. Ég var að gera kex og núna ég að gera glas. Akkur valdur að gera kex og glas? Ég var bara að hugsa í huganum. Svo ætla ég að gera hnífapör og disk og líka mat á diskinn. Gætirðu hugsað þér að verða svona leirlistamaður? Já, það má vera. Það var mikið að vera á Pandabjarnarannsóknastöðinni í Shenzhouping í Kína helgina þegar þeir pönduhúnar sem fæddust þar á liðinu ári voru kynntir almenningi. Pöndu uppskeranna árinu 2019 var með besta móti en á stöðinni fæddust 32 húnar, 17 karldýr og 15 kvendýr. Að lokinni hópmyndatöku tóku húnarnir til við að leika sér með skreytingar sem settar hafa verið upp á svæðinu þeirra, þar sem nú líður að áramótum samkvæmt kínversku tímatali. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það er útlit fyrir áframhaldandi suðvestanátt með skúrum og síðan slyddu éljum eða éljum, en þurrviðri austast á landinu. Hvessir heldur síðdegis á morgun og bætir í úrkomu, einkum á fjallvegum vestanlands, kólnandi veður og víða frost annað kvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. En EM í handbolta verður fyrirferða mikið í íþróttum á sunnudegi. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þar í kvöld. Íslenska landsliðið þurfti nauðsynlega og sigri að halda á móti Portugal á EM í Malmö í dag. Íslenska liðið mætti gírað til leiks. Þeir aðrir leikir voru spilaðir í riðli Íslands í dag og spennan í hámarki. Liverpool og Manchester United mættust í stórslag helgarinnar í enska boltanum. Við komum við á stórmóti IR í frjálsum íþróttum og lítum við í heimsbikarnum í skíðagöngu og alpagreinum. Þetta á fleira í íþróttum á sunnudegi, hér eftir veðurfréttir. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ástralar vonast til að langþráð rigning geri þeim loks kleift að ná tökum á gróðureldum sem geisað hafa í tæpa þrjá mánuði. Afleiðingarnar minna margt af afleiðingar vetrar hamfaranna hér á landi. Við fórum til Ástralíu í fréttatímanum. Helmingi þeirra ofanflóðavarna sem settar voru á áætlun eftir snjóflóði 1995 hefur verið komið upp. Jarðeðlisfræðingur hjá Veðurstofu Íslands telur þörf á að endurskoða þær varnir sem þegar eru til staðar. Atvinnuleysi á Íslandi hefur ekki verið meira í 7 ár og það bitnar verst á útlendingum. Kona sem hefur verið í stöðugri atvinnuleit í 8 mánuði segist finna fyrir samdrætti í ferðaþjónustu á eigin skinni en þó ekki búin að gefa upp vonina. Eldklettur sem vex upp úr sjó, fjöll, kex og bleikt hjarta meðal þess sem krakkar leiruðu í safnahúsinu í dag eftir að hafa fengið innblástur frá málverkum sem þar eru til sýnis. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum rúð.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.